Karbi Anglong pipi piniberta arjuponita. Lakhain ko ratrok Dwarbagori constituency PHL sia song pen pherang kya mai ke phapon bangso pherang kya mai ke phapon along arsik jik pen Karbi Anglong arado ana phanchoning ri pedupon lape Dwarbagori Lakhain ko ratrok constituency PHL simei phu mondor sing ingti pen kaningje ponki PHL sia song pen ke mangke hemprek lapen article 244 a lake pachon vek nangji pusi radaphan klardak pen pachini pon to kardom media akote tumpa pinida gani kang samapor niritum 26 November bagori pen niritum press meet ke hang ma niritum kining ye kang tung alam bang ke lahelo je non lo Karbi Anglong non present political scenario putak ne tum kining ye dun je ning ha ko people ma pote Karbi Anglong lo mang ke politics se pathu ke alon cipipik abang Putin ha tokano do tunta mane politik se pathu bangke alon cipipik sitame la so political ke pathu so politics ke pathu do lo akime akihing no ke the kang wai do no ba il tum Karbi Anglong ara tum ba ing ar pikla la so posi ni tum pini dak 26 November baguri pen Kichuningri Karbi Anglong arat East West Dimauso akar biara dapan mate tribal doan pan kichuningri kilalo non kiwang 2024 MP kilit along ko son ben si ilitum Karbi Anglong along ahok pet a political along ke cipa ok dun nangi ma ke claim ke dam nun dun nangi ma ke cira pa cito dun nangi ma la so puthak se nilitum kini yedam kangtung la se hok lo la dak dopik alam ke kedam tam ilitum Karbi Anglong CM taninge je o morsing to so MP ticket ke wan pen Karbi Anglong arat atum kang nek choi polam puthak alang ni social media lo ninge lo kang nek choi che po bang ke la ke nilitum Karbi Anglong arat sing nek choi thip lo tani tum jong nam de te bon ta me Karbi Anglong arat tum ong dung atum morsing to so phan ningkang samse thi tan doko posi pinangan arat atum bangke morsing to so phan si MP ticket pipen pahai putte lake Karbi Anglong bang kiching thura mota velo hempre ka mota velo lapen ke ajara sai leklami si tame ilitum Karbi arada phan mate inglong so phan akimi vedat hai posi Karbi Anglong arat tum sikaninge athima alang ni ke revenue yem do wek tame amek thang a homosti de cheklem tek the pen la kelang ni tum ki puje na so press media long ke ninge je badu aracharya song ta mi political ale choenang ni pun ale choen ko matum lon the ni tum Karbi Anglong ara long bilek ka political song to ko son to matha damne titame tum Karbi Anglong arat non ke hempre kang chira por bangke alle hemprek pen alle kendam kambang ke nitum thek dambong le nitum episasi ang bong bangke sitame alang tum sip hemprek amen pen sitame ratchari ang hoi chipalo ke dam tang joy raming leng sitame 244 a ke haidel lo te ke pachun popota ke ninjelo la kene la pen ke bidasing leng ta ninjelo rup sing teron ta ninjelo la pen ke no morsing to sota ko ninje tanalo horen sing be ta ninje lo la kalang li tum bang ke hempre kalam bang ke BJP tum bang ke ninje dun de se me 244 a alam bang ke nang tum la 244 a pachun ji po bang ke nam tum ninje ri hang ji po ta ninje ri nang tum ke dam tang se tam ye agenda lo ni ya we hempre ke la sila hai nang tum non ke Karbi ara pan ke palu thu lang po ke nang tum palu ri ta se me nang le tum nang chirab dun rong sike melo a hok pa hempe ke hang lo nase dorom ben politik se patu ta BJP tum sike patu baki tum dak ke Karbi Anglong long patu the dorom ben ta tetame BJP tum se patu la se horen sing be tetame alang li non bang ke jiterak re se la hai media long ke wang pan chalo hempre ka phan ke alang li
mingkan pokhi detta alang li hempre ka pan kisi song dun kuna si Karbi Anglong ara pan alang li paklang athai do alang li parliament long hempre kalam kini ye dun pu itip ni ye dun lo bang itip ki pu men ma asam ke diwai velo thak thilo pu malang li ni ye dun ai da api ke train radio hala hai sang non rong la se Karbi Anglong abi je pitong se hempre ke hang binong no pote ko pipo se Rajnath Singh ke bang hota memorandum pidun de lapen ke prime minister ke bang hota pipo se memorandum pidun de lapen ke hala Amit Shah ke bang hote tame ko pipo se pidun de la se ili tom bang ke dak hempre polam bang ke Karbi Anglong ra bang ke kini dam dak nange BJP a sarkar dote ke hempre hang helo Jinthong bi chakriya long team Karbi Anglong atumpen kahumridam. Lakha ke thom Jinthong constituency ke parlu bi chakriya long team Karbi Anglong atumpen kahumridam. Hako phisar phusar arni pen chethang klub alang bi amen bi chakri along team Karbi Anglong pen kahumridam lapen haladak Karbi Anglong sehim Dr. Tuliram Ronghang lapen alang li pen claim dam rapet team Karbi Anglong atum banta bohot pen horon jatang pamisi ok pusitami klanglo. Lapen haladak kelang adim kapang kerje aphan sitami sai amu dengpon po pusi chechak ponlu. Lapen ke towar sitami pipon po pusi chechak ponlu. Puthot Jinthong along kaching thur amu ke klempon adim an Jinthong rong arak pinpo arong along towar sitami ingpupon son thak si umraji lapen phet munso kacheleng atowar kaselam ponji aphan lapen amser khasi kharwang alin dokpo kedo ahem kikim kerang ponji aphan sitami long e somponlu. Amripen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. District Longlok pen non puan tada siam tumang pinang karang pinang kusidak arong sa tuna thak lasula sut pini kamat hak rang dukok ajoy ni tahelo ini bangke thang masa jadi kui pen ok mang da Jinthong ahwara long bisaki bu sido da bisikri laso alang dia bangke ana tumsi alang dia lake laso kapang khirji phan la pen towar tabe lai towar asayang deng da klemik po la pen da kapelang meje phan klemik po akapre asayang deng da klem je phan da ini Karbi Autonomous Council pen ilingkan siang bom klem po je phan abori phan sidil sik sedang lo lasi da Karbi Autonomous Council department team to kadang nang le lo ape non ke bangji MP election Lok Sabha election also Lok Sabha election ta arnam hijume ke hang pon bisikri arnam hijume hang pon Bharatiya Janata Party pen team Karbi Anglong hin pen tiket ke long pon alang ke Umar Singh tiso as Umar Singh tiso phan moni da hijume ke tolo rara hijume ke tolo seta arnam hijume ta nagi as arnam hijume ta hang masih pini dah Jinthong awal ke bang sayang dengke lah tapi ni ok kilang ke dak aratum alenge saratum lapenda garong saratum na than lapenda urusal tum nang thana bangke lada ke penang pinung lang tungong ta langong le kita pini ko pai lo nang tuma theklong lo ko pai rap lo Karbi Anglong ra ko pai lo masih je ok ta bhari ke thi pikpa ka oxygen chonlu se bam lasi lahai ke ana maning samluk long te ok ta na cheklangi pusi lasi pini ba theklong dak lo ok ta na cheklang dak na ok du nang te ok tum ta dam de lasi ata se ko pai lo ana hanta itu mara hijumi na ki pochuro lo apen na alang plus sulo kai ki dame hijumi na ki dara ko pusi alang kumanta jordom Kachiri kinang sot methan mengke korpen apran ke damnang aphai nang bat bom tanglu. Lason sila khain kora trok dwar bagore misi constituency ki parlu langkang ram biren tok bi arong amikar khoya sing tok bi lapen achor hana ing tipi asopo karlitang every tok bi aphan methan ke korpen apran ke damnang
Pherangke pen bangso alam ko an a hokma klardak pen kachini jiaphan dolamara rongjang phong hospital an humri damlu lasi doctor pen pherangke a thengno klardak pen nangke thandun ke karlita every tok bi aphan ingprim kipi longke I hong betlang lapena phi kipi kosona kisungke dolone bang thu therek bang sopen ajok pinipor phai kep apor malom karlitang every tok bi ke bang so pier thepen che onang koklu lasi kado kawe arata methan mengpen kachipa hilu kenang sotlu Lapen ko pai ke lang no pen jongsi komat ne aphan methan mengke kordo pulote prabjen pen hospital ahem an palidam nangji lapen ingprim hongko an ma kachipi nangji apor ateng pen chipi nangji lapen methan ke kor chini pamelo pulote methan ke kor adim along mate amek along minute pho an sabun pen cham nangji pusi doctor pen pachini pon lapen putho doctor pen ke pachini pon ke non dolamara angkang along methan ke kor pen aphai lake bang pharo hini ra thongke bak an bulu lasi majok ahem le methan meng pangreng pusitami methan meng pen kedo chepa helu nangji hem ahum kaprek along si pado nangji puta than pachini pon lapen pu kisung ke phowek abang phupen ke pachini pon thuke karlitang every tok bi aphan methan ke korpen apran ke damnang ason rat phonang nilu lasi cherenon athima pini nilitum bang ke thoma tumke karlitang every tok bi aphan abang arpum ke odun chotlu sitami ingprim hongni enang koklu lasi pheri memelu lasi methan meng ben kachepa helu akenang sotlu kusi chuning aholo nili saidu asolo arta ningkan pilo na benda ciklo jon ta chok si cholang la bang so ge aprandam jila asi non pini nil tum hospital chuan lo asar pi bang ta bhiu se joini si bandelo sita non asar pi bang asamu cholo sita la sika do Karbi Anglong rat phanda chuning rilo la sona thak plote hospital long ke pon ke kenang sot doai biji ta ki joy pensi ke long pot ki pon pe prap chin se nai nili tum sung tanglo sita Karbi Anglong rat do an tum ke la mithan ikukor tanglo bote ke dam ba prap hospital long ke li pa prap se akenang sot kusi ka do tum handa than bachini lo Nanti nonang li pan kimi tanang kol kita nang li pan bang bici nang kok. Pia apa lor bang so tanang. labang so aputa ke jitu chijin soduk isu bute isu bulute odun ang koklo masi asap odun lo amat ang tur pini ne vendon lo sita doctor tuma nai pu ateng bulute biji chen lam nai pu ka we non ni atum onta chen nang ed lo lavender ni lima ta enang lo hong ni la pena ko non ni thoma philute akko wang si en thuna ni pu la si la suki odun on ke la an potang de si la si la methan ki kor tang lo bulute itum pali pa prap jin pen hospital ke li pa prap sing nai ni pu ba nilimen ke busonteron nilirong ke ram liktheron Dalam pini kotona vek lah. lage nili saidu rong lo langkang ram tok bi rong pu men ke khoya sing tok bi antipi men apai pai men bang ke hana antipi lapen de non karli dat also men ke every tok bi Education Department along maduta kechopang limasai claim kledet nang jipusi KS Epen lamthe peklang pon West Karbi Anglong District MP Hamre narong supialong Karbi lo Charlie asong Hamre naro pipen lamthe ke peklang pon jong si Education Department along komat niabang fu alia phan matha pen kechopang limasai ke claim dokok pulote sodak pen chesongji Athi ajahag rong atok anu along kedo a school along than bang atum Amithang asai chiklem pamimi lapen department pen nangkili ason do ansitami kilong et ila pusonta do la sila puson asai long madu sitami claim kledet nangji athe la puson asai lang nojong si claim thurong lepute Karbi Anglong angkang ove kimi aphan quality education ki PG puaputha ko an si kiledam nangji ma halaso ting ledam dedeji la si madu sitami lokacharli anathua bangki mesenavar sai pivek nangji pusi Karbi lo Charlie asong pen lamthe peklang pon News Report, Karbi Anglong News. Education Department lo mangke kecho panglim lapen compromise mangke madu officer ta bedani madu accountant ta bedani madu adeng theta bedani lapen isilam ni antung malalo school teacher apu thajang si kupile hamphang asong tuma se dolo pote education department officer nombang ka defense dun lapen compromise penangan ini tum agom labangke so dakan pachini lo education officer abang kutin bansame nang tumta
methango education officer dak jesemet ke methang arleng siong methang adim kachali te methang somar saide labangle nangli somar si kachali duno perdamana tumta chema thapel smoothly kam klem labang sing tumna chotinga